Limbe mar Raila Odinga e lap tuke Magusi Stadium no bedo gi koko kama kuom johera mag adhula e labno no chako goyo koko kawer ni jatend piny Kenya William Ruto nyaka dhi pacho. Mokuom johera go no chako wuok e pap e thuolo no. Kata kamano jotelo go moriwo koda ka gavana ma Kisii Simbarati no temo ywak kata twak gi jopiny. E twak mare pauno Raila no dhi nyime gi oganda kowuoyo gi jo Abagusi mowacho ni osechung kode kuom thuolo malach. Bende osingo sirne klab mar Shabana koyango ni obiro dok kono matwak kodgi. Nataka kuona kama mambo yetu yote inaenda pamoja, tumeungana pamoja. Wale ambao wanafanya ngwe shauri yao. Mimi nitatoa mchango wangu kwa Shabana Simba. Mimi nataka utangaze chakula yangu ni milioni 1. Sisi kule tumeamua kwa sababu sisi ni wana ODM na slogan yetu ni mbele pamoja. Si hata nyinyi mnaenda mbele pamoja? Ama nyinyi Abagusi mnataka kubaki nyuma? Ninajua kwamba ulikataa mambo ya masuala ya kushirikiana, lakini kwa ile memorandum tunaomba hakikisha Kenya haiwezi rudi nyuma tena. Tusikubali mambo ya ukabila kuingia katika nchi yetu ama kuingia katika Kisii County.